Wa o, wa vbene u wa na fi area. Ovbi ashawo. Ghi ye mwẹ lẹ emwi wa, no problem. Ovbi ashawo wẹ khin, ovbi ashawo, ovbi ẹlibẹl. Ekhue muẹn kpa bobo. Uwẹ te ovbi Ghana do vbe mẹ vbe owa, ya vbe gha bọ mwẹ mwẹ, ọ ma, I ya wegbe, gie iran wa bọ mwẹ, ọ ma kan ruẹ. Gie iran bọ mwẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Okhuo ne ọ rre owa ọzuọ, owa ọzuọ wẹ ye na, owa ọzuọ. Gie iran bọ mwẹ. Ovbi Ghana ne ọ rre owa vbe agbọn, ọ gha gele a ẹmwata wẹ te ọ do vba mwẹ vbe iran gha ru ọma nẹ, but ọ ma na ẹmwata, uwa eva so. Wa o, wa vbene uwa ru owa na. Ẹne ekhue ni. Saga continue, Sọkẹn, a ghe emwa ne egbe a wu, ẹ worry. Sọkẹn, saga continue. Saga, 'cause Eddie Murphy ma ọnii guẹ guan. Mẹ i gu Eddie Murphy guan. Ka khama Eddie Murphy nọ stay away. Stay away. U ka ta ẹre, Eddie Murphy, wẹ ọ ta ẹre, ne I gu ẹ guan, wu gu mwẹ guan. Stay away from me, Eddie Murphy. Stay away from me. Isọkẹn ni vbe abọ la ruẹ egbe, ne ọ la iye ruẹ egbe vbe agbọn, ne ugun gbe iye ruẹ. Uwu ne iye mwẹ wu ne ọ ma sẹ ọghe iye ruẹ vbe ẹdagbọn. Ne ekhue muẹn kpa bobo. Wẹ wẹ te iye mwẹ ya do igho levba ruẹ guan, ọ ma, Osa wẹ ẹse, ọ ya do igho levba, ọ ma, Osa wẹ ẹse. Ne ọ ma gele do igho levba ruẹ, a wẹ ẹbọ. Ọ gele do igho levba ruẹ ẹbọ, ọ ma, ne uwa ma na do lie. Uwa wa ya mu emwi ne uwa mwamwa. Avbe uhunmwu dan, uhunmwu esusu, avbe unu kuru ne ọ yi la owa. Asha wẹ mu ọmọ gie mumu ye. Gie wa fe. Ẹ mu Osazẹ gie mumu ye, ugbemwu ugbemwu Osazẹ khian gbe uwẹ ẹre. Tile. Ugbemwu ugbemwu a gbe ọkhuẹn ẹre. Osazẹ khian gbe uwẹ ẹre. Vbene uwẹ gele ta ẹbọ, okpia vbe okhuo na rhie ne uwa rrie odọ bu. Ẹhẹn, ọ na tie ẹbọ ye, but wẹ a wẹ ne uwẹ vbe rhie ọghọ ọmwa vbe a khian, ẹbọ ni vbe gbe uwẹ, wa mu esu uwa zọ. Uwẹ ne u rhie oguẹ ne ọ kherhe ya vẹ ẹbọ, Osazẹ, Isọkẹn. Uwẹ ne u rhie oguẹ ne kherhe ya vẹ ẹbọ ne u ru owa vbe ẹdagbọn, ne u fian wu, ne imọtigẹdu bu uwẹ yan. Wẹ ne u rhie oguẹ ne kherhe ya vẹ ẹbọ, ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ọ gha gele ẹmwata wẹ vbe Ghana do vba mwẹ ru owa, ẹbọ ni, ẹhẹn, I te ye ovbi mwẹ ya vẹ, but ọ ma na owa ọkhan ya vẹ ẹbọ, ne ekhue mu ne ọ ho uwa kpa bobo mẹ, ne emwi ya vẹlẹ kua, emwi ya vẹlẹ kua, a vẹlẹ kua, a vẹlẹ ye uwa ru, avbe ni ho uwa ni ma ghi iran uwa kpa bobo, uwu yi gbe iye mwẹ, ẹ ghi yi gbe, ọ ma kan ruẹ, gie ẹgbẹ, ọ ma kan ruẹ, ẹdẹ ne ọ ghi ọ guẹ vbọ, gie ẹgbẹ. Ẹ ma ke ma gbe iye uwẹ vbe Spain, vbe avbe small small boys gha ru ẹre ru ẹre. Emwa ni iran tie Osagie, iye uwẹ ya gba ashawo rre. Ẹdẹ ne ọ miẹn igho rhie rre ọ si, ọ do ma miẹn igho rre, Osagie gele gbe okhuo yi ba ẹre. Wa bẹghe agbọn ruẹ na, ne ọ wa, wa worry, mẹ de ne uwa, mẹ de ne uwa, mẹ de ne uwa. Uwu erha mwẹ ọgbida, uwu erha mwẹ ọgbida, ọ ma, ọ gha gele erha mwẹ ọgbida, iwinda togbe erha mwẹ, but ọ ma na rọre, iwinda ọ si uwa la ẹrinmwi, ne u gba zẹ uwa rrie agbọn sẹ. Ma Eddie Murphy, wa gbe ẹre vbe agbọn, ovbi agbẹtẹ, vbene ekhue mu, a wa lalo aro, ekhue ẹdẹ muẹn, eo, Osanobua, ekhue muẹn, wa gbe ẹre o, vbe ashawo, vbe a guan, ovbi dede looking funky, vbe a guan, ọ wa te iye irẹn vbe 16 years ọ khuẹnnẹ, a te iye irẹn vbe nene emwi ọ khuẹnnẹ, ekhue ẹdẹ muẹn, iye uwa fi ara roro khian, ara roro ẹ i ye uẹ fi khian. Iye ẹmwẹ khan, ẹ i ye uẹ khian, erha uwẹ vbe ye, fi ye ria, oye gold, ole, 3 euro, oyi supermarket ne ọ ya ra 24 hours supermarket. Sọka gbe ne egbe ye egbe. Sọka gbe ne egbe ye egbe, ọvbokhan Eddie Murphy ya gbe ne egbe ye egbe. Ne ọ ho uwa. Uwa forgive iran ni rre saga, ni lele wẹ wẹ saga. U ghi lele iran wẹ saga. Ẹ wa forgive iran. Ekhue muẹn vbe iran gbe ubi ye uwa, wẹ ma emwi ne uwẹ ru. U ma emwi ne u na mu ebo gie erha mwẹ vbe owa. U ma emwi ne u, ebo ne uwẹ gha ho, u na do ya fi ghe erha mwẹ. U ma emwi ne u, u ma emwi ne u, okay, ne iran ghe wẹ ne u do gbe erha mwẹ. Oyi ọ gbe uwẹ, rhunmwuda ne ọ kiro ne ọ yi la owa. Ekhue muẹn kpa bobo mẹ. Wẹ muẹn, wa gbe ẹre vbe agbọn, wa gbe uwẹ rhunmwuda. Ghe ọre na wẹ, otọ miẹn uwẹ nọ nẹ, uwa wa ghọghọ yọ, wa gbe Eddie Murphy. Ẹ worry, e picture ne iran viẹ ya ladian. Wẹ worry, emwa ne ẹ tie mẹ si wẹ ne I viẹ picture ne iran. A vbe ya gha lele iran ne u piẹn wẹ, ma i miẹn emwi vbe ashawo ne ọ rrọọ ne ọ ye lẹgisi. Wẹ te iye mwẹ iran lẹ emwi gua, ọ ma si a re, wa gbe ẹre vbe agbọn, iran wo vbe nọ ka vbe evba, mẹ ma worry, tie nẹ, problem i rrọọ. Iye mwẹ iran gele do igho rrie vbe ẹgun, ọ ma, but ọmọ na do igho rrie vbe ẹgun, ẹbọ ni ọ khian gbe uwa, uyi ọmọ khian si uwa la emwi, wa ru uwa vbe agbọn. Tie nẹ, problem i rrọọ, gie dule. Gie dule o, ivbi ne ọ ma dule, ovbi ayọ ye owa, ovbi oyi. Iye mẹ do igho rrie vbe aro, iye mẹ do igho rrie vbe aro ẹbọ. Iye rhie mẹ khu iye, iye rhie mẹ vbe ọre agbọn, ọ mu iye mẹ pẹpẹpẹ. Ọ ma mwẹ ẹdẹ ọkpa ne iye erha mwẹ khuẹ iye mwẹ dẹ. Ẹrọ, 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 a gha roro, gbọdọ sẹ otọ gọ wẹ. Tile, ya miẹn, tile. Wa ru uwa vbe agbọn, rhunmwuda, wẹ susu. My people, just let me do this short message for am. Na very useless human being. Ole, tifi tifi jankoliko, how are you? Che, tifi tifi jankoliko, how are you? Che. U ra vbe supermarket, u kpa, u ra vbe ena, u ra vbe ena. Gie iran ye five like a ya ru mwẹ. Ọ ma, e problem i rrọọ. Ẹrọ, gie iran ya ru mwẹ, ọ ma kan wẹ. It's not your fucking business. You are a bastard. Wa vbe Eddie Murphy, wa tu wu. Wa tu wu o, wa tu wu. Wa tu wu. Ọ wẹ ọmwa ẹtin oghian ọba. Wa khin. Oghian ọvbokhan khian. You are a bastard, idiot. Fule akhuẹ, mẹ vbe bu wẹ dee. Wẹ, a miẹn egbe vbe akhuẹ. Wa ro wa, ọ guan vbe evba ni, ọ gha agbọn, ọ gha ẹrinmwi. Ne ọ mu uwu egbe ọdọ, ọ mu uwu egbe ọdafẹn ne ọ vbe do lalọ vbe ọhe, ọ vbe nọ lalọ ue. Ekhue muẹn. Ekhue muẹn, iwẹ ni kẹ vbe ovbi iran ladian. Iwẹ ni kẹ vbe iran ladian. Gọọmenti miẹn ọmọ mu, kpa bobo mẹ, a tie lawyer. Ya tie lawyer ye egbe ọmwa, avbe ne ekhue mu. Vbene ekhue mu, kpa bobo ekhue muẹn. Iran vbo, Osazẹ vbo, Derrick vbo, Dennis vbo, ne ekhue na muẹn, e Princess vbo, ọ mẹ na miẹn ruẹ na, wa zuọrre zuọrre vbe Germany, evba ni, ne ọ wa, wa tọ ne ya viẹ mẹ, akpa, wẹ gbe mẹ. I vbe gie, wa ru wa, wọn otogbo, wọn iye wọn otogbo, ne ọ ru wa ne ọ ma ghi rẹn owa, wa gbe ẹre vbe agbọn, fi eria, kpa roro, rhunmwuda wẹ susu, mẹ de ne uwẹ, I de ne uwẹ vbene uwa de ne odẹ, ne ọ ho uwa isọkẹn, isọkẹn isọkẹn a miẹn vbe kia, larre, ne ọ ho uwa, ne ọ ma ghi rẹn owa. Uwẹ wa tae, uwẹ ra wẹ vbọ khin, uwẹ ra wẹ vbọ khin, ẹ ra mwẹ ọbi uwẹ ne u ya wu rhia vbe ovbi ya wu rhunmwuda, ne ọ ma nọ ye ẹwiagbe ni, ẹwiagbe uzo. Ekhue mu wẹ, wẹ u, wẹ u, ne a gha ro vbe ẹzinkẹn, u vbe a ta wẹ ọmwa, a vbe a ru ọmwa vbe ẹzinkẹn, wa gbe ẹre vbe agbọn. Saga continue. A wa duẹ, a zẹ duẹ. Wẹ, ma nu eje. Akhuẹ, giẹdẹgbe. Te Osanobua giẹdẹgbe. Rhunmwuda, a viọ ọmọ, ọmọ isẹn, a viọ ọmọ, ọmọ ina viọ ruẹ na. Wẹ ne u ye owẹ ya vẹ ẹbọ, wa ho uwa vbe agbọn. Wẹ ye ovbi uwẹ vẹ ẹbọ. U ye owẹ vẹ ẹbọ, u ye uwẹ ya vẹ ẹbọ. Wa ho uwa. Ovbi ẹga na gele do vbe okpia vbe ẹwẹ mwẹ, emwi ne ọ ye ma eva gui. Ọ gha gele do vbe okpia vbe ẹwẹ mwẹ. Emwi ne u ta khian na ma, but ọ ma na do vbe okpia vbe ẹwẹ mwẹ, sọkẹ wa fian wu. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Enikaro bu wẹ yan, bẹghe, bẹghe fi gie ẹguae ne ọ ho uwa. Ọmwa wo ne ọdafẹn ya wan mẹ vbe ẹguae. Wa gbe ẹre vbe agbọn, Elikiba. Elikiba, erha ne ọ ye ikhuo ẹvbo, Elikiba, erha ne ọ ye ikhuo ẹvbo. Ẹwia. Wẹ, ekekeriko. Iyerha mwẹ na khu iye, iyerha mwẹ na khu iye mẹ. Wẹ hẹn wẹ iyerha mẹ, ẹ i ye mwẹ gu ọmwa ku. Ọ iyerha mẹ, ẹ i ye mwẹ gu ọmwa ku. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Uyi, uyi gbe iye mwẹ. Gie ẹgbẹ, ovbi ẹre nọ gie ẹgbẹ. Ẹ ma ke ma gbe iye uwẹ vbe Spain, vbe ibiẹka ibiẹka kulo obọ yọ he. Ivbi Igbo ne ọ gha mu drug nọ vbe Garakuza. Ekhue mu uwẹ, ekhue. Ekhue mu uwẹ. Ekhue muẹn. Ekhue muẹn. A deport iyuẹ, vbe ọ ya de yi. Ẹdẹ wa do mu owa nẹ, te uwa mu, te uwa rent owa nẹ. Wa gbe ẹre vbe agbọn, avbe eni ro uwa ne ima rẹn ne iran ru uwa. Wẹ ne ọ ka wu a tita, ne ọ ka wu ọ ra tita. Wẹ, wa ma rẹn ne uwa fi obọ yi. Wẹ yin kan mwa wa fi obọ yi, wa gbe ẹre vbe agbọn. Rhunmwuda, ne ọ koro ne ọ ye la wa. Ashawo, fi eria, u khe mumu yi. Wẹ ne a gha vbe aro vbe ẹzẹ ke ẹbọ eva, wẹ worry. Ẹbọ eva ne ọ gha ru uwẹ. Iran do guan vbe akhuẹ. Wẹ worry. Wa gbe ẹre. Rhunmwuda. Ọ ma mẹ wẹ, vbene imẹ ye, ẹn? Vbene imẹ ye, ekhue mu ọmọ gie ẹki, vbene imẹ ye, ekhue mu imẹ. A ta wẹ ọtẹn mwẹ wẹ, ekhue mu, ekhue wẹ mu imẹ. Ekhue wẹ mu mwẹ. Ekhue na mu, a wa lalo aro, a ghọghọ yọ. Fi eria. Tie ẹbọ ne I khe ni rre ẹgẹdẹ, I khe ni rre ẹgẹdẹ, I khe ni rre ẹgẹdẹ. A ke gbe uwẹ suẹn DNA ni, a ke gbe uwẹ suẹn. Wa gbe ẹre vbe agbọn. Monica rhie DNA rre. Monica ya rhie DNA. Wẹ rhie ọghe uwẹ rre, rhie ọghe Osazẹ rre. Wẹ ya rhie ọghe Osazẹ rre. Wẹ ya rhie ọghe Osazẹ rre. Ne ọ ru uwa. A gbe ẹre, u gua guan. Wa i ta emwi ọkpa ma wẹ, vbene imẹ ye, me I no dey fear to talk the fucking truth. Ẹhẹn. Wẹ ya rhie ọghe Osazẹ rre, da ke ọghe uwẹ suẹn. Wẹ a ru mẹ ya ru. Wa ru iwu, wa ru iwu. Understand? Uwẹ vbe gbe iwẹ ya, mẹ vbe wọ ghi mẹ vbe gbe ivbi mẹ ya. A gbe ẹre. Yes, ọvbokhan na mwẹ mu ẹko mẹ. Yes, I ye te to ghe. Ẹ te ya proud. I'm not proud of it. Ẹmwata ne ọ rre ta. Yẹ te do to ke do ta wo ghe nọ. Yẹ te ta wo ghe nọ. Yes, ọ mwẹ ne uwa ya ru. Yes, yẹ te ta wo ghe nọ, ẹn. Wa gbe ẹre vbe agbọn, ne I do ta wo ghe ne I ya bẹrẹ ẹrọ vbe oghe. Avbe eni ro uwa. Avbe ne ọ ma si egbe na fian yi eva. Avbe ne ọ fian yi eva. Wẹ mẹ la otọ la owa. Mẹ ma la otọ la owa vbe iye mwẹ, e flight, e lala ẹvbo ebo na. Air France na tuorre, Charles de Gaulle ẹ na tuorre. Air France ẹ i lala ẹvbo ebo sọkẹn ne u ru owa vbe agbọn. Air France ẹ i lala ẹvbo ebo. A ke ighe ticket mwẹ, passport a rhie mẹ. Air France la, ẹ i la ẹre, ẹ ne Osa mu mwẹ, ọmwa ne ọ mu mwẹ Enosa. Enosa, ọ mu mwẹ. Air France i la ẹre, I ma la otọ, erha mwẹ ma pay igho otọ. Laelae. Air France i wa la, ọ do rhie mwẹ ye Charles de Gaulle. Ke Charles de Gaulle kpa, ẹhẹn, ẹ ya de ye France zẹ. A wẹ ne I khian vbe London na, wẹ I yo, emwa na ya tota yi. Ọ wẹ mẹ la otọ, mẹ la otọ, mẹ ye vbe iye uwẹ ne ọ ya, ne ọ lẹ Morocco la owa. Mẹ ma ye vbe iye uwẹ ne ọ lẹ Morocco la owa, Morocco la la owa. Ọ vbe lẹ Morocco, ọ ma rẹn iwinna ne ọ gha ru vbe Morocco. Ẹ ta gha ru ẹre, ru ẹre vbe Morocco, wa gbe ẹre vbe agbọn. Rhunmwuda, u vbe a guan, ọ viọ wa ru, ọ viọ ne ọ ru uwẹ egbe, wa mu ẹre ye ọmwa vbe egbe. Ọ viọ ne ọ wa ru uwẹ egbe, wa mu ẹre ye ọmwa vbe egbe. Sọkẹn gu mwẹ gu ẹ guan. Vbene a wa khama mwẹ wẹ ne I wa wan na, ẹ gu mwẹ gu ẹ guan Sọkẹn. Gu mwẹ gu ẹ guan ne u ya la uko rrọọ Sọkẹn. Otutu ẹtuẹ ne ọ wa gu uwẹ vbe egbe, Otutu ẹre tuẹ ne ọ wa gu uwẹ vbe egbe. Sọkẹn. Sọkẹn. I laugh. I laugh. Wa i mwẹ ọdiọn ne uwa kpe. Ọdiọn ne uwa kpe, ọ ma gberra nẹ, ne woman ni kpe ne uwa, ọ fo. Wa i mwẹ ọdiọn ne uwa kpe. Wa kpe ẹre, ọ ghi wa mwẹ ọdiọn. Wa kpe ẹre. Ne ọ ka wa tita, wẹ iye mwẹ ya dughe le, Eddie Murphy, wẹ iye mwẹ ya dughe le, wẹ iye mwẹ ya dughe le evba ruẹ ẹbọ. Ọ ma, Osanobua ruẹ ẹse. Ekhue na muẹn wa gbe o, ne ọ ho uwa. Wẹ, mẹ lucky, ẹ worry, gie ẹdẹ mu. Cause ima ọnii do gha disturb emwa ne ọ dia ke mwẹ emwa. Ẹdẹ mu, ẹdẹ gbe a miẹn. Wa ru wa, fi area ne ọ ma nọ ye, gba bobo, wa gbe ẹre vbe agbọn, wa tu uwu, vbene u tu uwu na, wẹ ituan ọ to gbe vbe agbọn, ọ to gbe uwa. Avbe ni ro wa, because ọ gbe vbe ọbi, ọ na ya kpakpa yọ egbe. Because ọ gbe vbe ọbi, ọ na ya kpakpa yọ egbe ne u ro wa. Because ubi ne ọ fi ruẹ, ọ na ya kpakpa yọ egbe. U ma bẹghe agbọn o. Wẹ. Because ituan fi ruẹ emwi, wẹ na ya kpakpa yọ egbe, na i gha mu ẹro vbiẹ vbe social media because a pay nuẹn vbe social media. I nọ vbe ọta. Because a pay ruẹ vbe social media, ọ na ya kpakpa ye ituan egbe because ọ fi ruẹ emwi. U mu ebo gie erha mwẹ, ebo ne uwẹ ho, a i fi ruẹ emwi yọ ni. Ivo ma, wayward ma, wa gbe o. Vbene ikhuo ma, ọ wa kpa bobo. Ọdọ bibi amwẹ yẹyẹ. Uwa ye, wa kpe obọ ne egbe uwa. Kpe obọ ne egbe uwa. A miẹn ọmwa ne miẹn, a i ko miẹn ẹdẹ ọkpa. Ọnii emwa agbọn. U ya ye ẹfe, ẹdẹ ni si nua, ọdiọn nua, ẹnọkpa nua, nọkpa nua, owa ne ẹfe ye ne ẹfe na gbe otiti. Wa ne ẹfe miẹn ya oye mwẹ rre, a wua. Iya oye mwẹ, iran wẹ fo tama sẹ ọvbokhan. Iya oye mwẹ rre, emwi ne obọ mwẹ gbe ru mwẹ hẹ. Iya oye mwẹ rre ovbi iye mwẹ, ko yọ. Avbe ni fe, ẹ sọkẹn khian na wu na. Sọkẹn ma rẹn gha property irẹn. Eni ye Dennis mwẹ ọmọ ọmọ, nọkpa ọvbokhan mwẹ ọmọ, puẹ ọvbokhan ne ọ ma ma. Ọdiọn mwẹ ọmọ, edẹko mwẹ ọmọ. Ẹse uwa obọ, uwo ne uwa gbe, ẹ wa ẹse uwa obọ, avbe wayward people. Avbe ne ọ ma nọ ye, avbe ni ru uwa. Message na wa do leave ne uwa, khian khuẹ. Te Osanobua, uwa, ọgẹdẹgbe, ọgẹdẹgbe. Wa te na ruẹ sẹ, ke na ruẹ ma sẹ ba okpia ọghe, ba okhuo ọghe. Egbe ọmwa vbe wa wẹ ne adagbe, adagbe uwẹ ya ma vbe ọ viẹ wa rre uwẹ egbe. U gha gbe ẹbọ ye iye ọdafẹn, u tie ogun ne iye ọdafẹn. Ma yerre ọ sẹ, dede ne ima ru ẹmwẹ ruẹ ẹdẹ ọkpa, ọ ma ru ẹmwẹ ruẹ kaka. Ọ ma ru ẹmwẹ ruẹ ẹdẹ ọkpa. Ọ ma ru ẹmwẹ ruẹ ẹdẹ ọkpa. Ne ọ ho uwa, wẹ ye imẹ ya do wẹ ne ọ gha ru isi uwa ne ekhue mu. Wẹ ne ọ ru isi uwa vbe iyeke, u gha ru ẹre vbe kitchen. Uwu ovbi ọ khian titẹ vbene u ya ru iye ẹre vbe kitchen, ne ekhue na muẹn, ọ da fi isi uwa. Wa